Kosakata nama-nama tempat di dalam bahasa Korea dan contoh kalimatnya bagian kedua. Kosakata yang pertama, juchajang. Juchajang artinya tempat parkir. Contoh kalimat, 제 차가 주차장에 있습니다. 제 차가 주차장에 있습니다. Mobil saya ada di tempat parkir. 제 차가 mobil saya, 주차장 tempat parkir, di 있습니다 ada. 이 상점에는 주차장이 있습니까? 이 상점에는 주차장이 있습니까? Apakah di toko ini ada tempat parkir? Ini, 상점, toko, di, 주차장, tempat parkir, 있습니까? Adakah? Gongang, gongang, artinya bandara. Contoh kalimat, 나는 그녀를 공항에서 우연히 만났어요. 나는 그녀를 공항에서 우연히 만났어요. Aku tidak sengaja bertemu dia di bandara. 나는, aku, 그녀, dia perempuan, 공항, bandara, 에서, di, 우연히, tidak sengaja atau kebetulan, 만났어요, bertemu. 그들은 공항에 늦게 도착했어요. 그들은 공항에 늦게 도착했어요. Mereka tiba terlambat di bandara. 그들, mereka, 공항에, di bandara, 늦게, terlambat, 도착했어요, tiba atau sampai. 시장, 시장, artinya pasar. Contoh kalimat, 그는 지역 시장에서 물건을 사는 것을 좋아해요. 그는 지역 시장에서 물건을 사는 것을 좋아해요. Dia suka membeli barang di pasar lokal. 그는, dia, 지역 시장, pasar lokal, 에서, di, 물건, barang, 사는 것, membeli, 좋아해요, suka. Kosakata berikutnya, ibalso. Ibalso artinya tempat pangkas rambut atau barbershop. Contoh kalimat, 여기서 가장 가까운 이발소가 어디에 있나요? 여기서 가장 가까운 이발소가 어디에 있나요? Di mana barbershop terdekat di sini? 여기서, di sini, 가장, paling, 가까운, dekat, 이발소, barbershop, 어디에 있나요? Di mana? 보통 이발소에서 머리를 깎습니다. 보통 이발소에서 머리를 깎습니다. Saya biasanya potong rambut di barbershop. 보통, biasanya, ibalso, barbershop, 에서, di, mori, rambut, 깎습니다, memotong. 식당, 식당 artinya restoran atau rumah makan. Contoh kalimat, 그 식당은 여기서 멀지 않아요. 그 식당은 여기서 멀지 않아요. Restoran itu tidak jauh dari sini. 그, itu, 식당, restoran, 여기서, dari sini, 멀지 않아요, tidak jauh. 멀다 artinya jauh, 멀지 않아요, tidak jauh. 새 식당은 정말 실망스러웠어요. 새 식당은 정말 실망스러웠어요. Restoran baru itu sungguh mengecewakan.
Jo, itu. Se, baru. Siktang, restoran. Jongmal, sungguh. Silmang serosoyo, mengecewakan. Dehakyo, Dehakyo, artinya universitas. Contoh kalimat, Daren Dehakyoro pionip haryogo senggak jungia. Daren Dehakyoro pionip haryogo senggak jungia. Aku sedang berpikir untuk pindah ke universitas lain. Daren, lain. Dehakyo, universitas. Ro, ke. Pionip haryogo, pindah. Senggak, berpikir. Jungia, sedang. Adenimi Dehakyo를 그만뒀다고 들었습니다. 아드님이 대학교를 그만뒀다고 들었습니다. Saya dengar bahwa putra Anda berhenti kuliah. Adenin, putra, atau anak laki-laki Anda. Dehakyo, kuliah atau universitas. 그만뒀다고, berhenti. 들었습니다, mendengar. Gichayok, Gichayok, artinya stasiun kereta. Contoh kalimat, Gichayokkaji charo 데려다 줄게요. Gichayokkaji charo 데려다 줄게요. Aku akan mengantarmu ke stasiun kereta dengan mobil. Gichayok, stasiun kereta. Kaji, sampai. Ca, mobil. Charo, dengan mobil. 데려다 줄게요, akan mengantar. 여기서 기차역까지 얼마나 멀어요? 여기서 기차역까지 얼마나 멀어요? Seberapa jauh stasiun kereta dari sini? 여기서, dari sini. Gichayok, stasiun kereta. Kaji, sampai. Olmana, seberapa. Moroyo, jauh. Kosakata berikutnya, Jihacholyok. Jihacholyok, artinya stasiun kereta bawah tanah. Contoh kalimat, 그 남자가 지하철역을 찾고 있어요. 그 남자가 지하철역을 찾고 있어요. Laki-laki itu sedang mencari stasiun kereta bawah tanah. Ge, itu. Namja, laki-laki. 지하철역, stasiun kereta bawah tanah. 찾고 있어요, sedang mencari. 찾다, artinya mencari. Ditambah dengan akhiran go 있어요, artinya sedang. Lalu digabung, 찾고 있어요, sedang mencari. 어느 지하철역에서 내려야 하죠? 어느 지하철역에서 내려야 하죠? Saya harus turun di stasiun kereta bawah tanah mana? 어느, mana. 지하철역, stasiun kereta bawah tanah. 에서, di. 내려야 하죠, harus turun. 내리다 artinya turun. 내려야 해요 artinya harus turun. Eneng, eneng artinya bank. Contoh kalimat, eneng 근처에 내려줄 수 있니? eneng 근처에 내려줄 수 있니? Bisakah kamu menurunkanku di dekat bank? Eneng, bank. 근처에, di dekat atau di sekitar. 내려줄 수 있니? Bisakah kamu menurunkan? 내려주다 artinya menurunkan. 내려줄 수 있어, bisa menurunkan. 은행이 몇 시에 문을 닫죠? 은행이 몇 시에 문을 닫죠? Jam berapa bank tutup? 은행, bank. 몇 시에, jam berapa. 문을 닫죠, tutup.
Kosakata terakhir, gongwon. Gongwon artinya taman. Contoh kalimat, 우리는 gongwonero 산책을 갔어요. 우리는 gongwonero 산책을 갔어요. Kami pergi jalan-jalan ke taman. Uri, kami, gongwonero, ke taman, 산책, jalan-jalan, 갔어요, pergi. 요즘에는 단풍이 떨어져서 입성풍기로 공원을 청소해요. 요즘에는 단풍이 떨어져서 입성풍기로 공원을 청소해요. Belakangan ini daun-daun musim gugur berguguran, jadi aku membersihkan taman dengan peniup daun. 요즘에는 akhir-akhir ini atau belakangan ini, danpung daun musim gugur, 떨어져서 berguguran atau berjatuhan, 입성풍기 peniup daun, ro dengan, gongwon taman, 청소해요 membersihkan.